I want to tell you that I will never lower my standard to accommodate you. Uxakekile umseleko uthi ephuma kwizinto ezotshintsha kwefani zosine uphinda ngoku kusekhona izinto ezotshintsha kwezibongo zompilo enhle umpilo enhle naye kaloku uyafuna uba ngumseleku. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Now apho sigqibelise khona ke umpilo enhle akakayitshintshi ifani yakhe from Zungu to umseleku. Umpilo enhle ke yintombi katata uMusa Mseleku awayifumana ngaphandle komtshato zangatshate nomama yakhe. I think unazaba na 21 this year ngoka 2003 then wakhuliswa ke uMakhumalo ngathi wamfumana ena 7 years. Then ke umpilo enhle kwafumaniseka ba xa ufuna utshintsha ifani utatakhe zange agqibe yonke into ukhokha kulomama kaMpilo. Hayi ke uMakhumalo shem wayi champion wayihambela yonke lonto leyo yoba kuhlawulwe kahle basokola kungekho lula ifamily yakulomama kaMpilo imane idimanda izinto sana ngoku sebehlawula kodwa ke gqibeleni yenzeka yonke into kahle then kwathiwa nefani okanye isibongo uMpilo angasitshintsha. Uthi ke utata uMusa Mseleku ku season 6 xa edibene noMpilo ebalisa kwi diary session kwathi xa yena noMakaMpilo noMpilo ufuneka behambile beyotshintsha isibongo kwavela uba kusekhona ezinye izinto ezifunekayo funeka ebhadele ilobola for uMpilo. Uthi ke nakuMseleku kaloku yena uMpilo wamhlawula ngenkomo yabo so ngoku ekhupha la nhlawulo wayesebala nalento bezamtshintsha nefani so ngoku intsha leyo bangoku kusafuneka ephinde walobola because wayekhuphe more than enough kwinhlawulo so yena akazoyikhupha lo mali. uMakhumalo ke wabe esithi yena uba eya asana ifamily yakhe loMpilo ingathi seyifuna ufumana whatever engaphindi ifumane kwaMseleku wabe noMpilo enestress soba ingathi ngoku ifamily yakhe lomama yakhe ikhangeleka njengamaqolwa and ke akekho umuntu ofuna ucompromise between the two families so yena ustuck akayazi bezawutshintsha njani into efani yakhe. And then utata uMusa Mseleku waphinda wachaza nenye into yoba ifamily yakhe loMpilo yayicinga bafana ba izawunikezela ngoMpilo afumane whatever azawukwazi ufumana kwaMseleku aphinda abuyele kubo and ke abayiqondo ba lento bayenzayo yenza ba uMpilo angakwazi ubenefita from uMakhumalo because utata uMusa Mseleku uMakhumalo has worked very hard. I guess unemali unezinto and akazokwazi ushiyela uMpilo umhlambi xa ngekho uMpilo enguzungu uyabo so lento yosokolisa utshintsho lwefani kaMpilo bakasokoliswa umntana wabo. So ke ngoku sine season entsha yeshow yabantwana bakwaMseleku ebizwa ngoba izingane zesithembu. I think sasibona kakuhle esi storylines kaMpilo ba ithini into going forward. uMpilo sambona ethina notatakhe sithi yena akazokwehla ehlele for yena uMpilo. I guess when it comes to ezinto nezidemands zabantu bakulomama yakhe. Izawudlala ke le show yabo on Sunday the 5th of May at 7 o'clock kuMzansi Magic DSTV channel 161. Mamgobhozi uyanibona kwivideo landelayo khanitsho nani banicinga ntoni ngayo yonke lento benithetha ngayo. Bye.